Soo, woa wie äwagonen no onse Bootschoft. Un wie sent noch eemol en Matäus 10, Varsch 16 bat 24. Soo, wan jie june Bibeln met han, läst wellich met. Wie woaren dän gaunzen Tekst äwaläsen, daut ons dee oppjefrescht es, oba vondoag woa wie veleicht bloos doa Varsch 18 un 20 met doa beseenen. Dit es, sent Jesus siene Wieed, waut hee to siene Jinja sajcht, aus hee an rutschekjen deed, daut Evangelium to prädjen. Hee sajcht es dit: Seet eemol, ekj schekj junt aus Schop medden mank Wulf. Doawäajen siet kluak aus de Schlangen un onschuldich aus de Duwen. Seet junt väa fa de Menschen, dee woaren junt ver Jerecht nämen un en äare Judenschoolen prädjen. Un jie woaren ver Aunjestalde un Kjennichs jebrocht woaren, om mienthaulwen aus een Zeichnis äwa an un äwa de Velkja. Un wan see junt väabrinjen woaren, dan siet nich beduat doaräwa, waut jie sajen sellen, wäajens waut jie räden sellen, woat junt jrod dan jejäft woaren. Wiels daut sent nich jie, dee doa räden, oba jun Voda sien Jeist, dee derch junt rät. Een Brooda woat sienen Brooda toom Doot veroden un een Voda dän Sän. Kjinja woaren äare Elren, dee woaren jäajen äare Elren oppstonen un dee toom Doot veuasoaken. Jie woaren om mienthaulwen von aule Maun vestat woaren. Wäa oba bat aum Enj staunthauft blift, woat jerat woaren. Wan see junt en eene Staut vefoljen, dan flicht no de aundre. Ekj saj junt de Woarheit, jie woaren en Israel nich en aule Städa jewast sennen, ea de Menschensän komen woat. Een Jinja steit nich bowa sien Meista un de Kjnajcht nich äwa sien Har. Fa een Jinja es daut jenuach, soo to sennen aus de Meista. Un fa een Deena soo aus sien Har. Wan see dän Husharen haben Beelzebul jenant, woo väl mea woaren see dee, dee to sien Hus jehieren, soo nanen? Lot ons bäden. Leewa jerajchta Voda, wie komen ver die un wie danken die fa dien Wuat un daut du ons hia hast toopjetrocken. Wie danken die uk, daut du dee best, dee wie onse Hoaten kjennen opmoaken un en dien Wuat to achten. Herr, doa veloot wie ons opp. Wäajens kjeena von ons haft jenuach Weisheit, dien Wuat rajcht to vestonen. Kjeena von ons haft een Velangen groot jenuach, daut dee doawäajen wudd komen. Oba Herr, wie weeten, daut daut es dien Werkjen, daut du daut deist, un daut es, wua ekj om bäden doo. Daut du muchst ons en jieda een han reed jemoakt, onse Hoaten opjemoakt, un daut wie dien Wuat rajcht venämen, daut du dien Wuat säajnen deist, daut et Frucht brinjen deit. Uk nich bloos vondoag zemorjes, oba derch de gaunze Wäakj un uk de gaunze Tiet von ons Läwen. Muchst du dien Wuat soo en onse Hoaten schriewen, daut daut kjeenmol rut jeit. En Jesus sienen Nomen bäd ekj daut. Amen. Soo, wan wie hia nu no de 18. Varsch kjikjen, von 18 bat 20, wan Jesus sajcht: Un see woaren junt ver Aunjestalde un Kjennichs, jie woaren ver Aunjestalde un Kjennichs jebrocht woaren om mienthaulwen, aus een Zeichnis äwa an un äwa de Velkja. Soo, Jesus säd an daut aul, kjikj mol, dee woaren junt faustnämen un dee woaren junt ver de Aunjestalde brinjen. Un ekj well han, hia well wie mol een kjlien bät aunhoolen un bät denkjen. Wudd wie fa eene bätre Idee han, daut Evangelium to prädjen, aus woo Gott daut fieet? Wan wie mol denkjen aun vondoag, wie woaren ons eenich un wie seenen, daut daut Evangelium fält bie de Rejierunk. Doa mank de Rejierunk, bie de Rejierungsvewaulta. De hechste, de ieeschte Präsident em Launt, ooda, doa fält daut Evangelium to prädjen. Well, good luck with that. Jie kjennen doa nich mol nenn. Jie kjennen nich mol en dän Palaust nenn. Jie kjennen nich, daut es aula bewäakjt. Krakjt soo stonen. Doa kjennen bloos Aunjestalde, ooda dee, waut doa jeroopt worden, waut doa von de Rejierunk jeroopt worden, daut see doa nenn sullen. Daut see doa musten nenjebrocht worden. Bloos dee hauden Toogank toom doa nenn. Entwäda du wieescht selfst een Huachbeaumta, Un du haudst eene jeldje Uasoak jenuach, toom ver dän Ferscht komen, wan nich, du kjemst doa nich doa ver. Un soo, woo ekj well ekj haben, woo wie ons wellen een kjlien bät aum Denkjen moaken. Okay, nu sent doa 12 aunjescholde Mana, waut nich mol daut Jeschekj haben, toom ver Beaumte komen. Un wan Jesus bloos jesajcht haud, hee, goot, goot doa mol en dän Palaust nenn, goot doa mol ver de Aunjestalde, goot doa han un prädicht daut Evangelium. Weet jie waut, dee komen nich mol bat aum Väahoff von dän Palaust. Dee komen nich mol doa han. Wuarom? Wiels daut aula bewirkt. Gott en siene Weisheit wist daut soo toop to stalen, daut daut, waut fa Menschen soo schlajcht sitt, faustjenomen woaren, enjestoppt woaren, aules, daut sitt aul. Wuarom doonen dee dise Christen, dise oprajchte Christen enstoppen? Krakjt wäajen dise Uasoak. Daut, waut de Welt vebieejen well, daut dit saul nich passieren. Dee onsinnje Christen, dee woaren nich hia soo nenkomen. Dee woaren, no daut Evangelium woa wie nich horchen. Oba soo lang nich. Wie saten nu Soldoten väa un hia kjennen bloos dee nenn, waut wie hia nenloten. Well, guess what? Wan wie Gott siene Weisheit beseenen, deeselwje, waut daut vebieejen wellen, daut daut Evangelium nich saul jeprädicht woaren, kjrieen selfst daut Evangelium jeprädicht unja äare ieejne Näs. Wie woaren mol kjikjen, woo Gott en siene Weisheit daut väa un rom brinjt. Aposteljeschicht 4. Doa haben see Petrus un Johanes un dan dän Maun, waut doa es jesunt jeworden, faustjenomen. Un äwen wan see uk noch eene Nacht motten ensetten, näakjsten Dach, dan woaren dee ver an jebrocht. Woaren Petrus un Johanes un dis Lom, waut doa es, dis Maun, waut es lom jewast, dee woat ver an jebrocht. Wudden Petrus un Johanes han Toogank jehaut to dise Mana, to disen gaunzen Rot, de gaunze Häad? Wudden, wan Petrus un Johanes nich mol hauden wullt eene Kjoakj toopstalen, dan noch eemol wudden komen. Nu woa wie hia mol eene Jemeent oppstalen, un dan woaren de Ferschten em Rot un de gaunze Häad von de em Jesaz, dee woaren, dee sent noch zemorjes to Kjoakj komen. Wudd daut schaufen? No, dee wudden nich komen. Oba Gott en siene Weisheit, dee wist daut doano soo auntogonen, daut dise Mana, dee waut kjeenmol an kunnen toop kjrieen, Gott, dee jinkj sikj daut doano soo aun, daut Gott noch dee äa Jebied brukt. Un dee kjrieech dee doa toop, toom daut woare Evangelium hieren. Nu horch mol, woo daut sikj doa rom nemt. Doawäajen daut saj ekj, soo aus Gott daut foaken deit, sitt ons oajch. Wan wie daut doa em Moment seenen, okay, daut es jrod een Wunda passieet. Daut es jrod een Wunda passieet. Daut es jrod een Mensch, von Jeburt aun lom jewast, un nu es dee aul bie 40 Joa, haft noch nirjens kunt gonen. Un dit saul aulemaun lowen. Petrus un Johanes, dee sullen nu daut hechste aunjestalt sennen äwa dän Tempel. Daut sullen nu de Eltestasch doa sennen. De gaunze Rejierunk, aules, dee sull daut aula aunerkjanen, dee sull dee aunstalen, om äare äwaje Menschen dan aula lieren. Soo sitt ons daut. Ons sitt daut soo, dee sullen nie nich em aunjetaust woaren un dan noch em Jefenkjnis jestoppt. Soo sitt ons daut. Oba Gott en siene Weisheit wist daut väl bäta to doonen. Nu horch mol. Gott en siene Weisheit brukt dän Fient selfst, om daut Evangelium uk noch ver dän Fient to brinjen. Aus een Zeichnis. Horch mol, woo Jesus daut sajcht. Jie woaren ver Aunjestalde un Kjennichs jebrocht woaren om mienthaulwen, aus een Zeichnis. Aus een Zeichnis äwa an un äwa de Velkja. Soo, waut hia passieet es, nu haben see Johanes un Petrus un disen lomen Mensch faustjenomen un äwa eene Nacht enjesetten. See saumlen dän gaunzen Rot toop, om dee to rechten. Oba enne Städ daut see jerecht woaren, kjrieen see daut Evangelium jeprädicht. Dit es wuarom daut soo sea wichtich es, daut wie dit eene Dinkj en Denkj hoolen. Siet jehuarsom. Wan jie rutjeschekjt woaren, daut Evangelium to prädjen, siet jehuarsom en aule Omstend. Wiels daut kaun sikj mau eemol jefäadlich loten. Un daut es uk jefäadlich, un daut kaun uk soogoa jun Läwen kosten. Oba es daut daut wieet? Daut es daut wieet. Mau eemol denkj wie doa nich soo aun, daut daut werkjlich daut wieet es. Mau eemol wudd wie veleicht aula well ons Läwen raden aus daut Evangelium prädjen. Oba horch mol, waut daut doa too jeit. Hee sajcht: Dan leeten see sikj Petrus un Johanes han brinjen un fruagen am: Derch waut fa eene Krauft ooda en waut fa eenen Nomen doo jie dit? Wow. Ekj mucht wundren, hauden dee, dise Aunjestalde, dise Rejierungsmana, dee Rechtsbeaumte doa, hauden dee dän frieen Wellen en disem Moment dise Froag to stalen? Ooda wia Gott noch sovereign äwa dee Froag, waut see selfst stalen deeden? Oba lot mie dee Varsch noch eemol läsen, dee hieet sikj soo scheen. Dan leeten see sikj Petrus un Johanes han brinjen un fruagen: Derch waut fa eene Krauft ooda en waut fa eenen Nomen doo jie dit? Like, von wua kjemt dise Krauft häa? Dit, waut jie doonen. Kjikj mol, see selfst met dise Froag stonen see daut too. Woo kjenn jie dit bloos doonen? Von wua ha jie dit häa? Un horch mol no de Auntwuat. Dan säd Petrus, nu horch mol, voll von Heiljen Jeist. Woa wie hia nu mol eemol aunhoolen, nu woa wie ons de 19. Varsch uk noch läsen en ons Tekst. Hee sajcht: Wan see junt väabrinjen woaren, dan siet nich beduat doaräwa, dan siet nich beduat doaräwa, waut jie sajen sellen, wiels waut jie räden sellen, woat junt jrod dan jejäft woaren. Soo, un hia see wie daut, krakjt daut passieet. Dan säd Petrus, hia trigj no Aposteljeschicht 4, dan säd Petrus, voll vom Heiljen Jeist, to am: Jie Volkjsleida un Eltestasch en Israel. Hee, voll vom Heiljen Jeist. Wan wie vondoag von daut goode Woakj sellen Räakjenschoft jäwen, wuaderch dis Maun es jesunt jeworden, dan sell jie aula un uk aule Maun en Israel weeten, daut derch Jesus Christus von Nazaret sienen Nomen, dän jie, see doonen nich Wieed spoaren. Un see doonen nich daut seenen met Zocka to bestreien. Un dee doonen daut nich sajen, weetst, you know, jie haben hia een bät Fäla jemoakt, veleicht ha jie daut nich soo jenuach bedocht. Ooda, you know, weetst, wie sent je aula fälahauftje Menschen un ekj ha Jesus uk veloaren un nich dän Wajch. Kjikj mol, woo Petrus daut sajcht. Dee es brow met Jesus jäajen dän, waut see iewalich feiten doonen. Okay? Hee sajcht: Dan sell jie aula un uk aule Maun en Israel weeten, daut derch Jesus Christus von Nazaret sienen Nomen, dän jie, met dän Finja wiesen, eefach, dän jie kjriezichden, un dän Gott vom Doot oppwakjt, steit dis Maun hia ver junt jesunt. Wisten de Farisäa, daut Jesus wia vom Doot oppjewakjt? Of course see wisten. Wuarom wisten see daut? Wiels de Soldoten wieren an daut komen sajen. Un see wisten daut aul, daut Jesus wudd vom Doot oppstonen. Oh jo, daut Jesus vom Doot oppstunt, wiels soo Angst hauden see, daut daut wudd passieren, waut see wisten, waut doa wudd passieren, daut see actually Soldoten aunstalen, daut Grauf to bewoaken. See wieren nich onschuldich un see wisten daut sea goot, daut Jesus wia vom Doot oppjestonen. Un dan noch, aus hee wia vom Doot oppjestonen, daut see daut nich veleajen kunnen, dan betolen see doa, dan bejeewen see Soldoten Jelt, daut dee sullen gonen läajen. Soo, dit durf an actually goanich jesajcht, daut Jesus wia vom Doot oppjestonen, daut wisten see aul. Oba nu woat an daut bloos noch bestädicht, dän jie jekjriezicht haben un dän Gott vom Doot oppwakjt, steit dis Maun hia ver junt jesunt. Dit wia nich soont, waut de Farisäa nu musten gonen utforschen, es doa werkjlich soont passieet? Dit wisten see 100%. Nu stonen see, nu stonen de Apostel met daut Zeichnis jrod aun, waut de Farisäa selfst wisten, daut dit passieet wia. Dee durwen kjeen Scientist roopen, see durwen kjeen mea een Zeichnis froagen, aus Jesus werkjlich wia vom Doot oppjestonen, wiels see selfst wisten daut. Un krakjt daut selwje brukt Petrus. Sajcht hee, dän jie jekjriezicht haben, derch dän siene Krauft steit dis Mensch hia ver junt jesunt. Un dan sajcht hee wieda, un dit es de Steen, dän jie Budenlied veschmeeten, dee toom Akjsteen jeworden es. Nu brukt hee Schreft, waut see uk aul wisten, waut de Profeeten aul jerät hauden. Un de Farisäa hauden aul eemol jesajcht, like, hia, wan wie to onse Vodasch äare Tiet jeläft hauden, wie wudden never de Profeeten haben doot jemoakt. Un Jesus sajcht, doa met daut jäw jie jrod Zeichnis, daut jie jrod dee Säns sent, dee waut de Profeeten doot jemoakt haben. Un nu doot daut bloos noch foadich moaken. En aundre Wieed, waut Jesus doa sajcht, jie woaren daut iewels ea moaken aus june Vodasch. Un Jesus wist daut uk. See wudden nich mea boos. Un daut waut hee doa em Tempel to de Farisäa sajcht, jie Heichla, Farisäa, jie Heichla. Säwen Wäaj, waut hee an doa utspräakjen deit en Matäus. Un daut es waut Jesus an aul jewoarnt haud. Un see, dise Farisäa wisten dit. Un nu daut hee werkjlich wia vom Doot oppjestonen, un dan noch daut dise Jinja soo väl von de Schreft wisten, daut see staunden doaräwa. Hee sajcht, dit es de Steen, dän jie Bulied veschmeeten. Nu rät hee nich mea von, daut steit jeschräwen, dän Steen, dän de Bulied veschmeeten, om noch nich han to wiesen. No, weet jie waut, waut Petrus hia deit? Dee wiest jlikj no an. Dän jie Bulied veschmeeten. Un dee es toom Akjsteen jeworden. Un dan, hia horch mol. Un doa es uk en sest kjeene Radunk. Wiels ons Menschen es unja dän Himmel sest kjeene Nomen jejäft, derch dän wie kjennen seelich woaren. Un hia kjenn wie seenen, waut daut meent, opp dän fausten Grunt stonen bliewen. Hia kjenn wie seenen, waut daut meent, aun daut fausthoolen, waut de Bibel ons wiesen deit. Un daut es daut aun Christus auleen. Un opp dän jlikjst to hanwiesen. Nich soo, mea, daut es soo leicht. Daut es soo leicht. Wan wie met aundre Christen von daut selwje räden, waut daut selwje jleewen. Daut es soo leicht. Oba woo väl hab wie daut aul jemoakjt, daut wan wie ieescht met soone räden, waut sea fientlich sent jäajen Christus? Woo leicht es daut dan, soo faust doa bowen stonen bliewen? Christus un Christus auleen. June Woakjen, daut sent Schmutzkadren ver Gott siene Uagen. See, dit es krakjt jrod, dit es krakjt jrod, woo wie motten aun denkjen. Wan wie ons doamet riemen doonen, Jesus woat mie aul to dee Tiet lieren, wan ekj woa motten Auntwuat jäwen, waut es daut, waut wie wudden Auntwuat jäwen? Ne Auntwuat sennen, om ons Läwen to raden, om sennen, daut onse Hut nuscht nich saul woaren? Ooda ne Auntwuat, ne Auntwuat en doonen, waut et kosten woat, oba daut es een Message, waut direkt bie däm Hoat jeit. Daut es een Message, daut sajcht, daut es schoapa aus een dobbelschniendet Schwieet. Daut spekjt een derch un daut trant aules uteneen. Dit es daut, waut de Heilje Jeist ons lieren deit. Un wan wie ons wudden doa opp riemen, de Jeist lieet mie to dän Moment. De Jeist, dee lieet mie en dän Moment, wan ekj räden saul. Un daut es oba bloos soon Message, waut de Menschen aul jlikjen to hieren. Un dan froag ekj mie, waut von Jeist es daut, waut junt en dän Moment lieren deit? Weet jie waut, daut sent jie selfst. Oba wan jie dän Message wudden wiedajäwen, waut de Heilje Jeist junt en dän Moment enjeft, daut woat emma soont sennen, waut de Welt nich lieden kaun. Daut woat emma soont sennen, waut junt en Jäajenstaunt sat met de Menschen von dise Welt. Wieda saj wie daut es dit. Du best noch een Bewies, woo daut passieet, daut en dän Moment, dan, soo aus Jesus sajcht, hee woat an to dän Moment lieren, waut see räden sellen. Daut saj wie en Aposteljeschicht 5, wiels dit passieet eemol un wada mol un wada mol. Un wan see de Macht jehaut hauden, see hauden jieda Christ, jieda Christ dan fuaz aum Aunfank rein aula daut Läwen jenomen. Oba even doa aun saj wie daut, woo Gott sovereign es un dee lat daut mau dan. Wan hee ieescht foadich haft, mau waut hee met dise Menschen utrechten well. En Aposteljeschicht 5, Varsch 27, worden see wada ver de Apostel jebrocht. Wuarom? Wiels daut neem emma dolla too. Daut Evangelium, daut vebreed sikj emma dolla. Un soo see worden wada faustjenomen. Un dan soogoa, un woat enjestoppt, un dan doano jeit de Enjel un de Däa moaken, un gonen see rut, un de Wajchta worden et nich mol en. Un see stonen zemorjes wada un prädjen doa. Un daut saul aul noch een kloaret Tieekjen jewast sennen, daut dit von Gott wia. Oba emma han, doa woat een wada ver daut Jesaz jestalt, ver dän Rot. Wiels hia soo en Kapitel 4, doa hauden dee nuscht mea to sajen. Dee deeden de Jinja to Sied stalen, daut see unja sikj doa kjennen äwa Dinja beroden. Dee sajen: "Look, wie kjennen nuscht aunfangen. Daut es een groota Bewies, un de Menschen weeten daut aula, waut hia jeworden es. Wan wie dee nu woaren waut doonen, dan vebrennen wie ons Nomen mank de Menschen." Soo, om daut et nich noch wieda sikj vebreeden deit, woa wie dee bloos opp iernst bemoaken, dee beschwichten, see sellen stell sennen doavon. Un hieet sikj daut bekaunt? Wie wellen bloos stell sennen von dit. Nu bloos nich wieda von dit räden. Anyway, un de Jinja sajen bloos: Rajcht fa junt selfst, aus daut rajcht es en Gott siene Uagen, daut wie mea no junt horchen aus no Gott. Un hia soo wada, hia woaren see wada, un daut haft bloos toojenomen. See haben emma, daut Evangelium haft jewossen. Un daut wudd nuscht jewossen haben, wan daut nich von Gott jewast wia, daut wudd nich mol sennen ut de 12 Apostel äa Mul jekomen. Wan see selfst, see wieren krauftloose Mana, waut doa voll Forcht wieren, wan daut ut sikj selfst hauden sullt. Oba doawäajen jrod saj wie daut. Saj wie daut, daut wia von Gott. Daut Evangelium wia von Gott. Un even de Apostel, dee hauden actually nich mol Kontroll äwa sikj selfst. Wiels wan de Heilje Jeist äwa an kjeem, un daut sagen, waut Christus fa an jedonen haud, see kunnen nich mol aundasch. See wieren een bät faustjenomne. De Heilje Jeist neem an faust un dee muak an doonen krakjt daut, waut Gott haben wull. Un doano jeef hee an de Fräd aun, daut see daut met Fräd deeden. Un jleew mie, daut uk dee Vespräakjunk es fa ons uk jelich. Daut wan wie Gott jehuarsom sent un daut wie ons doaropp veloten, dee woat mie leiden. Daut woa wie uk met Fräd doonen. Wiels, wan wie daut ut ons selfst woaren doonen, dan woa wie daut meist vesecha ut eene Uasoak doonen, un daut es, wie wellen ons selfst ons Nomen groot moaken. Oba Gott jehuarsom sennen un ons doaropp veloten, dee woat mie derch dit brinjen, waut emma dee mie well. Daut es krakjt daut selwje jelich, waut Jesus sajcht to an: Ekj woa junt en dän Moment lieren. Un hia soo en Aposteljeschicht 5, Varsch 27 sajcht: Un aus see de Apostel jebrocht hauden, stalden see dee ver dän Rot. Un de Huagepriesta fruach an: Haud wie junt daut nich strenj veboden, en disen Nomen to lieren? Un kjikj eemol, jie haben june Lia äwa gaunz Jerusalem vespreet un wellen dän Maun sien Bloot äwa ons brinjen. Aulsoo, en aundre Wieed, waut dee nu sajen: Kjikj mol, wie hauden junt daut jesajcht, dit ha jie nich fresch to doonen. Wiels jie brinjen ons bloos en grooten Trubbel nenn. Dan säd Petrus un de aundre Apostel: Wie motten Gott mea jehorchen aus Menschen. Onse Staumvodasch äa Gott wuak dän Jesus vom Doot opp, dän jie derch dän Kjriez doot muaken. Dän haft Gott erhowen un bie sikj to rajchte Haunt een Liera un Heilaunt to sennen, Israel bat doa to brinjen, daut see omkjieren un an de Sinden vejäft woaren. Un wie jäwen doatoo Zeichnis, un soo deit uk de Heilje Jeist, dän Gott dee jeft, dee am jehorchen. Aus see dit hieeden, wieren see rietend doll un wullen de Apostel doot moaken. Un see wudden uk han kunt, wan Gott an bloos haud toojeloten, wiels daut es waut de Mensch deit. Wan Gott dee gonen lat, dee deit schrakjliche Dinja. Dee woaren soo rietend doll un dee bewiesen daut, dee kjennen daut nich mea vestäakjen, woo doll see sent äwa Gott. Oba Gott en siene Aulmacht, dee kaun dän Fient, un dee brukt dän Fient meamol, toom bloos daut erlauben, bloos daut loten tookomen, waut Gott, daut hee bloos daut doonen kaun, waut Gott erlauben deit. See, dit es waut wie seenen, waut doa passieet. Dit wia jenuach. Waut de Apostel doa säden, daut wia jenuach, daut dee an wudden, daut dee de Apostel wudden faustnämen un daut dee wudden toom Doot veuadeelt woaren. Oba see kunnen nich. Wuarom nich? Wiels Gott wirkjt daut noch en de Medd von dän Fient. Hia mol waut hia sajcht: Dan stunt Gamaliel, een Farisäa un Schreftjelieeda, eena em Rot opp, dee vom gaunzen Volkj en Ieren jehoolen wort, un säd, see sullen de Apostel eemol een bät loten rutgonen. Un hee säd to an: Jie Mana von Israel, bedenkjt junt daut jrintlich, waut jie met dise Menschen räakjent to doonen. Nich lang trigj, un soo waut Gamaliel hia sajcht, kjikj mol, nich lang trigj, dan stunt doa eena opp, jeef Wunda wäa to sennen, un dee haud aul dee Nofolja, un woo es dee? Dee es to Grunt jegonen. Un dan sajcht hee noch, un dan jeft hee noch een, doa wia een Judas von Galiläa, dee kjeem uk opp un jeef Wunda wäa to sennen, un woo es dee nu jebläwen? Aus hee nu deit Gamaliel an met denkjen halpen. Kjikj mol, doa sent aul mea Mana oppjestonen un see jäwen väa, dis Rada, dis Christus to sennen. Un dan sajcht hee, un doa wia, un dee sent aula to Grunt jegonen, un dän siene Aunhenja sent aula wajchjerant. Dee sent aula, daut haft aula toop nuscht jejäft. Un dan em 38. Varsch sajcht hee, un doawäajen saj ekj junt, blieft von dise Menschen wajch un lot dee tofräd. Wan dis Plon ooda dit Woakj von Menschen es, dan woat daut to nuscht woaren. Ekj froag mie, säd dis Gamaliel daut ut sikj selfst? Ooda wia hia eene supernatural Haunt? Wia hia eene onsechtboare Haunt, waut en disen Gamaliel werkjen deed? Wäajens Gamaliel selfst wia uk jerat. Dee wia een bät soo, waut bie mie heavy steit. Aus hee, no, oba ekj well nich gaunz aun dise Sied sennen, ekj well nich gaunz aun jane Sied sennen, like, oba bloos de safe, hee well bloos en de safety box, wua daut nich jefäadlich wia, you know. Daut, woo sikj daut hieet, oba doch, kjikj mol, woo Gott dän brucken deed. Wäajens de Jinja hauden noch nich äare Oabeit verecht, un daut wia noch nich Tiet, daut hee dän no Hus roopen wull. Un soo, hee sajcht, doawäajen saj ekj junt, blieft von dise Mana wajch. Wan daut oba von Gott, hee sajcht, doawäajen saj ekj junt, blieft von dise Menschen wajch un lot dee tofräd. Wan dis Plon ooda dit Woakj von Menschen es, dan woat daut to nuscht woaren. Un dan hia sajcht hee hinjaraun, sajcht hee, un wan daut oba von Gott es, kjenn jie daut nich opphoolen un jie kjennen met eemol erwoaren, daut jie jäajen Gott streiden. Daut see jäajen Gott streiden, ekj jleew, daut wissen see aul sea goot. Wäajens see hauden daut aul gaunz kloa bewäsen. Oba kjikj mol, woo hee daut hia een bät soo veschmäaren deed. See, un dit es waut een Heichla deit. Daut es nich gaunz opp eene Sied un daut es nich gaunz opp de aundre Sied. Dän Unjascheet wia, waut wie von een Sän aus Gamaliel seenen von de Jinja, es, de Jinja wort jelieet en dän Moment von dän Heiljen Jeist, soo aus Gott daut wull. Gamaliel, even though, wan wie Gott siene Haunt hia mank seenen, see wia daut bloos soo, dän jinkj daut om sikj selfst. Na, weetst, ekj well, wan wie jäajen Gott fighten doonen, dee wia nich onbekaunt doamet, woo Gott sien Oaja aul meamol utjebroaken haud äwa Menschen. Soo, no, wäajen dän Oaja to hoolen, wullen see dan uk seenen, nich en äare Meenunk nich jäajen Gott to fighten. Oba see kunnen uk nich gaunz opp eene aundre, opp Christus siene Sied sennen. Aulsoo, dee kunnen uk nich gaunz, aulsoo, nich opp dise Welt äare Sied sennen, wua wie dee bloos toofläajen un dee doot moaken, wäajens, ekj jleew, wie sent en beid Wäaj, dee sent em Trubbel. Un om daut met soo doa tweschen to sennen, daut es met soo, dee waut opp de Medd Highway gonen. Un waut passieet fa dee, waut passieet met dee, waut opp de Medd Highway gonen, dee woaren opp Latst, woaren dee unjajejoacht woaren. Un soo, daut es waut disa hia deit. Hee sajcht, wan daut Rot, wan de Rot von Gott es. Aulsoo, wan daut von Menschen es, see, dan woat sikj daut aul selfst, woat daut aul selfst to nuscht gonen. Un wan daut von Gott es, ekj well, dan sent wie em Trubbel. Daut es, wan hee uk selfst met soo daunsen deit. Wäm siene Sied es daut? Aulsoo, es daut von Gott, es daut nich? Wäajens wan Gamaliel nu selfst jesajcht haud, weet jie waut, dise Mana sent von Gott. Un daut es sea goot to seenen, daut dee von Gott sent, un daut bewiesen dee, waut wie aul sea goot selfst weeten. Dan wia hee bloos met de Jinja toop em Trubbel un hee wull sien Läwen nich en de Jefoa saten. Soo, doa must hee daut von dee Sied han, bät soo veschmäaren. Von de aundre Sied must hee daut met soo veschmäaren, daut hee, híjole, pero este, hee wia nich gaunz opp de Jinja äare Sied, oba wan hee nu opp de Welt äare Sied wia, om dise Jinja ombrinjen, dan wia hee doa em Trubbel, wäajens hee wist, daut wia hee em Trubbel bie Gott. Soo, emma han, wan wie wellen beid een Foot en de Welt han un een Foot es de bie Gott han, waut woat doa passieren? Wie woaren nich jlekjlich derchkomen. Even though, wan wie opp Gott siene sovereign Haunt hia sent. Un soo, waut passieet dan? Dan neemen see dän sien Rot aun. Hee sajcht, see neemen sien Rot aun un roopten de Apostel un leeten dee no Drot prädjen un befoolen an, niemols mea en Jesus sienen Nomen to räden, un leeten am gonen. Dan veleeten de Apostel dän Rot, freiden sikj, daut see wieren wieet jeacht worden, fa Jesus sienen Nomen Schaund to lieden. Un see jinjen aule Dach nom Tempel un uk von Hus to Hus un lieeden, to lieren un prädjen äwa daut Evangelium von Jesus Christus. Un soo hia seenen wie daut, hia passieet daut, waut Jesus dan aul haud to an jesajcht, ea hee storf. Wan dee junt woaren ver de Rejierunk brinjen, ver de Aunjestalde, ver de Rechta, dan sorcht nich, waut jie räden sellen. Wäajens soo huach kunnen see sikj, Gamaliel wia de huach Utjelieeda. Dee wudd bloos soo räden, soo daut hee met siene heele Hut doavon kjeem. Oba Jesus sajcht: "No, daut es nich, wua ekj junt schekjen doo. Ekj schekj junt, om dän gaunzen Message doa to jäwen." Nu, waut wie hia ut to lieren haben, daut es dit. Wan wie ons soo feelen, wie sent jeschekjt, daut Evangelium rut to brinjen, un daut sell wie uk. Opp de Oabeitsstäd, wan wie wua toop komen, wan wie Jast haben, wan wie wua han foaren, daut emma sell wie met dän Ziel gonen, un ekj weet, daut wie doonen daut to weinich. Wäajens sent wie opp eemol uk met aus Gamaliel, dee well siene Hut met dolla to raden, daut hee nich opp eemol irjentwua, eemol een bät wua een Scratch kjricht, weetst. See, dit es krakjt de Trubbel. Un veloot wie ons doa soo nich opp, daut Gott woat ons en dän Moment lieren. Daut wie met daut Ziel rutfoaren, Gott woat met mie sennen, dee woat daut aul soo fieren, dee woat veleicht even de Jäajna, un mie haft daut aulmol soo daut jegonen. Ekj funk nich een Wajch, to mol een Aunfank moaken. Un ennalich bäd eena: "Gott, like, moak mie mol de Däa op, like, ekj hab mol daut Evangelium hia met doa." Un daut eena kjeen Wajch haud om aunfangen, un daut de Jäajna, dee waut nich wullen daut Evangelium hieren, selfst oba met een Vetal aunfangen, waut en daut Evangelium, dan kunn hee daut en daut Evangelium nenstieren. Daut es wundaboa, woo Gott daut mau mol han stieren deed. Oba dit es krakjt daut, waut ons Ziel saul sennen. Nu to dise Tiet, soo aus wie kjennen, wua emma Gott ons de Omstend toofieren deed, daut wie daut emma utnutzen doonen, daut daut Evangelium vebreet woat doaderch. Un daut es waut hee sajcht, wie sellen nich soo beduat sennen, woo woa ekj daut bloos? Wiels jie weeten nich, woo jie daut woaren. Oba hee sajcht, ekj woa junt en dän Moment daut lieren. Okay, wie haben hia mol twee Szenarios toopjestalt. Wie mol sajen, jo, ekj saj, ekj well Gott jehuarsom sennen, ekj well daut Evangelium wiedabrinjen, oba dan moak ekj mie een gaunzen Plon. Ekj woa doa han komen, ekj woa dee bejreessen, dan woa ekj dee dit sajen, dan woa ekj, jo, un dan stal ekj mie aul 1000 Mäajlichkjeiten doa toop. Okay, wan dee woaren dit sajen, dan woa ekj dit sajen, dan es, okay. Daut es fa ons Plon, woo wie jleewen, daut Evangelium wieda to brinjen. Un weet jie waut, daut halpt junt nich. Waut ons woat halpen, daut es daut tru sennen to daut. Un soo aus Paulus sajcht, siet emma reed met eene Auntwuat. Nu, Petrus sajcht daut. Siet emma reed. Siet emma reed met eene Auntwuat. Wan dee wellen eene Auntwuat haben fa dän Gloowen en däm, waut jie stonen. Daut wie emma reed sent. Un met daut well ekj to dän tweeden Punkt gonen vondoag en onse Bootschoft. Oba waut ekj well sajen es, daut halpt ons nich soo sea doaräwa sorjen, woo woat de Omstend sikj romdreien, waut woa ekj sajen, waut jana sajen, daut halpt ons nich doaräwa to jrabblen. Hee sajcht, ekj woa junt en dän Moment lieren. Nu, wan wie ons doaropp veloten, Gott woat mie aul en dän Moment lieren, sea fein. Un nu sent wie bloos en dän näakjsten Trubbel benn. Mien tweeda Punkt vondoag. Okay, met waut fa een Wieed woa ekj dan sajen, daut daut mol waut deit? Woo woa ekj daut dan mol sajen? Met waut fa een Wieed? Daut daut mol to Hoaten jeit, nich? Soone Wieed jeft daut nich. Daut daut woat to Hoaten gonen. Daut jeft nich, jie woaren nich schrakjlich jenuach räden kjennen. Wäajens de Welt eeft sikj schrakjlich to räden, daut daut waut deit. Wäajens dee eewen sikj en eene Zaubarie. Dee eewen sikj en Manipulation, woo wie motten sajen. Dee eewen sikj dan, woo kaun ekj dän een jewesset emotional moaken? Woo kaun ekj daut een jewesset auntrakjent moaken? Daut es uk nich, waut wie kjennen, ooda waut ons woat halpen deit. Wan wie wellen met onse Kluakheit gonen un schrakjlich jenuach räden kjennen en aul dän Staut, daut daut dan opp eemol hastich woat oppgonen fa daut Evangelium. Daut woat nich. Wan wie ons 1. Korinta 2 mol beseenen. Wan wie jleewen, schrakjlich jenuach to räden kjennen, un dan woat daut opp eemol oppgonen fa daut Evangelium, woa wie ons uk aunschmäaren. 1. Korinta 2, Varsch 1 bat 5 sajcht: Aus ekj no junt kjeem, Breeda, junt Gott siene Jeheemnisse weeten to loten, deed ekj daut nich met huage Wieed un groote Weisheit. Ekj hilt mie mank junt doafäa, daut ekj selfst nuscht nich wist aus Jesus Christus, dän Jekjriezichten. Aus ekj no junt kjeem, foll ekj mie schwak un flatrich ut Angst. Soo, wie komen doa nich han aus aunjeseenen, aus huach aunjeseene Menschen. Wie komen doa deemootich han un woo mäajlich, veleicht, soo aus Paulus sajcht, schwak un flatrich. Like, wie feelen ons nich soo aus, ekj hab daut hia, ekj hab de Lien enne Haunt. Ekj hab nich de Kontroll hia äwa dit. Un ekj hab veleicht soogoa Angst fa junt. Ekj well mie veleicht meist nich mol to räden fa junt. Un dan wada sajcht hee: Miene Lia un miene Prädicht wirkten nich doaderch, daut ekj grootoatje Wieed un menschelje Weisheit bruck, oba doaderch, daut Gott sien Jeist met väl Krauft en junt wirkjen leet. Jun Gloowen sull sikj nich no menschelje Weisheit rechten, oba no Gott siene Krauft. Dit es krakjt, wua wie ons opp veloten doonen. Wie kjennen goanich schrakjlich jenuach räden. Un daut et dan mol waut woat doonen. Wan Gott nich aul em Verut jeschauft haft un wan Gott nich en dän Moment schaufen deit, dan halpt daut rajcht nich. Daut lot aul sennen. Soo aus hee hia en 1. Korinta 1, Varsch 18 sajcht. Daut wie woaren, wan wie rutgonen, daut Evangelium prädjen, schrakjlich jenuach kjennen daut mol väabrinjen, daut et mol saul Senn moaken, fa dee, waut noch nich jerat sent. Daut es vejäfs. Daut kaun nich mol Senn moaken. Daut kaun kjeen Senn moaken. Varsch 18 sajcht: Fa dee, dee veloaren gonen, es daut Wuat vom Kjriez Onsenn. Daut es Onsenn. Soo, un hia es de Fäla, waut väle Menschen moaken. Dee wellen daut dan mol soo dreien, daut et saul Senn moaken. Soo, daut mol doa soo stalen, daut et Senn moakt, daut et auntrakjent es. Oba weet jie waut, de eensje Wajch, woo de Welt daut Senn moakt, daut es, wan jie daut Evangelium woaren vedemplen met sest waut. Daut jie daut woaren met sest waut derchrieren, daut de weltelja, de fleeschelja Mensch daut uk kaun Senn moaken. Wan jie daut woaren doonen, dan ha jie daut woare Evangelium, soo aus Paulus to de Galata sajcht. Dan ha jie een aundret Evangelium aunjenomen. Daut es een aundret Evangelium. Daut es nich daut woare Evangelium. Wan jie een Evangelium han, waut aulemaun lowen deit, un de Onjleewje un aules jleewen doa groot von, dan unjasieekj jie een Evangelium ieescht. Daut ieescht mol no sennen, es jie äwahaupt daut woare Evangelium han. Oba wan wie daut woare Evangelium wiedabrinjen, un dan weet wie, wie woaren ons met Menschen tooptrafen, dee woat daut nich Senn moaken. Hee sajcht, es dit, fa dee, dee veloaren gonen, es daut Wuat vom Kjriez Onsenn. Ooda, een aundret Wuat, aundre Äwasatunk wudd sajen, lauta Domheit. Oba fa ons, dee wie seelich woaren, es daut eene Gotteskrauft. See, daut woare Evangelium kaun ons ieescht mol Senn moaken, wan Gott ons ieescht mol haft de Natua jeendat. Daut Gott aul em Verut jeschauft haft, soo aus daut Sot, waut doa es, opp daut goode Launt vestreit, bloos daut brocht Frucht. Aul daut aundre, opp dän Wajch, opp de Steena, unja de Distlen, unja de Spekjasch, daut brocht kjeene Frucht. Daut sach soo aus, oh jo, daut jeit opp un daut wia, oba no. Daut kjeem nuscht bat de Frucht. Daut es ieescht mol, wan daut Launt ieescht es reed jemoakt worden, wan daut Launt es derchjeoabeit worden, wan daut ieescht mol es fruchtboa jemoakt worden. Dan deit daut ieescht mol Frucht brinjen. Un soo es daut, wan een veloarna Mensch daut Evangelium to hieren kjricht, en dän veloarnen Toostaunt, moakt daut absolut kjeen Senn. Un prooft daut nich, daut dan Senn to moaken. Daut halpt junt nich. Daut es emma wada deeselwje Message. Soo aus wie daut aun de Jinja seenen. Dee wisten daut aul sea goot, daut oajad de Farisäa bloos. Dee wisten daut, daut wia een Aunstoos fa de Juden, daut wia Onsenn fa de Jrieechen. Daut wia fa aule beid, de Juden stauden sikj doa aun, wäajens daut wia soont, waut see aul hauden sullt aunnämen. Un dan noch, daut see de Orrajchte wieren, daut see de Merda wieren, waut Jesus hauden toom Doot veuadeelt. Daut aules daut stad an. Dän Steen, waut de Bulied veschmäten hauden, wia to dän wichtichsten Akjsteen jeworden. Aul daut, daut stad de Juden grulich sea. Un wan de Jrieechen daut to hieren kjrieejen, daut wia, daut muak dän lauta Onsenn. Waut well dis Blabbermount sajen? Paulus en Athen. Waut well dis Blabbermount sajen? Like, daut moakt absolut kjeen Senn. Well, kjikj mol, daut es waut Paulus hia sajcht. Fa dee, dee veloaren gonen, es daut Wuat vom Kjriez aus Onsenn. Oba hee sajcht hia, fa ons, dee wie seelich woaren, es daut Gottes Krauft. Es daut Gott siene Krauft. Doa steit jeschräwen: Ekj woa de Kluake äare Kluakheit to nuscht moaken un de Vestendje äaren Vestaunt aun Sied lajen, aun Sied stalen. Wua sent de Kluake? Wua sent de Jelieede en de Schreft? Un soo, hia woa wie eent een bät soo kloa moaken. Wan wie doawäajen wudden wellen to Seminary gonen, wiels wie wellen kluak sennen, wie wellen de schrakjliche Wieed haben, daut wie mol een Wajch haben, un mol daut, wan daut de Uasoak es. Un waut väle, waut ekj weet, waut väle vondoag dän Dach doonen. Daut jeit mea om väl to weeten, aus om daut Gott saul jeloft woaren. Wenden väle Menschen väl Tiet aun un Jelt, wiels dee wellen hechre un schrakjlicha jelieet sennen. Paulus sajcht, daut halpt junt rajcht nuscht nich. Paulus sajcht, daut moakt dee aulemol kjeen Senn. Es daut orrajcht, no Seminary gonen? Es daut orrajcht, no Bibelschool gonen? Nä, daut es nich orrajcht. Wie sellen, wan wie aunfangs bloos Toogank haben, wie sellen. Oba wie motten sea oppaussen, waut es de Grunt doahinja, wuarom doo wie daut? Wiels wan wie jleewen, wie woaren dan bäta kjennen Menschen jewennen, aus ver, weet jie, waut wie dan sajen? De Jeist haft mea Krauft jekjräajen äwa däm daut ekj sie, en däm daut ekj sie to Seminary jegonen. Wie woaren ons nergens aunschmäaren. Gott sien Jeist haft deeselwje Krauft ver däm daut ekj to Seminary go un no däm. Soo, hee sajcht, wua sent de Kluake en dise Welt? Wua sent de Jelieede en de Schreft? Soogoa rät hee hia von de Jelieede en de Schreft. Wan ekj bloos de Schreft lia, daut ekj mol wäm waut sajen kaun, daut haft absolut kjeene Krauft. Wiels daut, waut ekj von de Schreft jelieet hab un well proowen to sajen, daut woat dee aulemol lota aus Onsenn moaken. Wan ekj doawäajen well mea en de Schreft lieren, wiels ekj daut mol schrakjlicha kaun doadoonen un daut ekj doaderch woa de weltliche Menschen kjennen dolla daut dietlich moaken, dan proow ekj dän Heiljen Jeist siene Oabeit to doonen. Oba wie veloten ons nich doaropp, woo schrakjlich wie räden kjennen, wie veloten ons uk nich opp, woo huach wie jelieet sent, wie veloten ons opp, daut de Heilje Jeist met väl Krauft werkjen deit. Hee sajcht, wua sent de Kluake? Wua sent de Jelieede en dise Welt? Wua sent de weltlich Weise en dise Tiet? Haft Gott nich de Weisheit von de Welt to Onsenn jemoakt? De Weisheit von Gott wia aulewäajen en de Welt, oba de Welt en äare Weisheit sach nich en, wäa Gott wia. See, dit es de Trubbel, wuarom wie eenje Menschen nich kjennen daut Evangelium dietlich moaken, wiels daut moakt dee kjeen Senn. Dee seenen daut nich en, wäa Gott es. Dee seenen daut nich en, daut Gott to ferchten es. See seenen daut nich en, wäa see sent. Un doawäajen jeft daut kjeene goode Norecht fa an. Een Mensch, waut aul goot es, een Mensch, waut doa aul fein opp dän Wajch es, een Mensch, met wäm Gott sea tofräd es, soo, woo sikj eenje wudden dan feelen. Ekj saj, hab je soo väl jedonen, ekj meen, Gott woat je doch sea tofräd sennen met mie. Woo kaun dee daut nich jäwen? Woo kaun dee daut Evangelium rieren? Soo ekj aul mol jesajcht hab. Entwäda, doa sent soone, waut en dän oajchsten Jefenkjnis ooda en een Concentration Camp sent enjestoppt. Un äa Läwen, daut es soo miserabel, daut es soo kjemmalich. Un an woat dan de goode Norecht jejäft, komt, nu sie jie frie, nu kjenn jie doa rut. Un dan woat an aul daut Goode jeboden, an woat fa an jesorcht, an woat jedoktat, an woat Äten jejäft, an woat wua han jenomen, wua see nu mol, bloos mol loos sent von dit Lieden. Fa dee es daut goode Norecht. Oba fa dee, waut noch emma sent opp dise jreene Weid jewast, noch nie nich han Hunga jeläden, noch nie nich sent en soone Noot jewast, un an woat jesajcht, hey, kjikj mol, woo fein jie daut han, dee moakt daut kjeen Niees. Na jo, na jo. See, dit es krakjt de Uasoak, wuarom väle Menschen daut Evangelium nich schazen kjennen, even wan see uk sikj Christen nanen. Wiels see seenen nich en, wäa see wieren. See seenen nich en, wäa see sent. Wiels, waut sajcht hee hia? Oba de Welt en äare Weisheit sach nich en, wäa Gott wia. Un wiels see een Gott deenen, wäm see selfst han jemoakt en äa Denkjen, un dee Gott es dolla aus een Mensch, kjennen see daut nich schazen, von wua un von waut ut, waut von Drakj Gott an haft rutjeholt. Un dan sajcht hee, soo jefoll Gott daut, derch de Onsenn Prädicht dee to raden, dee doaraun jleewen. Dit es wuarom Gott daut jefelt. Dee to raden, daut moakt absolut kjeen Senn, daut jie doa sullen äwahaupt aun jleewen. Daut moakt kjeen Senn en de Welt. Un doch jefoll Gott daut soo, daut dee Jroots to raden. Wuarom? Ekj näm aun, daut daut uk saul kloa to seenen sennen, daut wia nich een Mensch sien Werkjen, daut wia Gott un Gott auleen. Wiels daut jeit nich mol, daut een Mensch kaun eene Entscheidunk moaken fa Gott ut sikj selfst. Ver däm, daut Gott haft dän bejnodicht met dän Heiljen Jeist un daut de Heilje Jeist soo en an jewirkjt haft, daut dee ennalich haft de Natua jeendat, daut dee äwahaupt haft jewult. Wiels ver däm, un waut kaun noch kloara sennen, aus waut Paulus hia daut sajcht? Fa dee, waut doa veloaren gonen, es daut Wuat von Christus Onsenn. Daut moakt kjeen Senn. Soo, nu wurscht du mol gonen un nämen daut aun, waut bloos Onsenn es. Waut en diene Jedanken bloos lauta Onsenn es, daut wurscht du gonen aunnämen met dienen frieen Wellen. De Schreft sajcht, du woascht doot en de Sind. Du wurscht die eefach bloos mol oprechten, wan du uk doot en de Sind best. De Schreft sajcht, du best halploos. Un du wurscht die mol selfst halpen. De Schreft sajcht, du best Sinda, un een Sinda woat ut sikj selfst komen. Un hia es noch daut Oajchste. De Schreft sajcht, du best Gott sien Fient. Du best fientlich jäajen Gott. Un du wurscht die eefach bloos mol nämen, gonen no dien Fient un leewen dien Fient? Du wurscht nich. Dit es wuarom daut een gaunz kloara Bewies es, daut de eensje Uasoak, wuarom een Mensch sikj oppmoaken deit un kjemt no Christus un nemt daut Evangelium aun, daut es bloos wiels Gott aul verhäa doa enne Oabeit jewast es. Dee haft dän Mind jechanged, daut dee eene aundre Natua kjricht, äwa wäa Gott es. Dee eene aundre Natua kjricht, äwa waut daut Evangelium, waut soon Onsenn moakt, waut mie bloos soone lauta Domheit wia fa mie. Nu opp eemol hastich es daut miene Krauft jeworden, om seelich woaren. Wanea passieet die daut? Ooda wanea nemst du mol soone kluake Entscheidunk aus daut? No, wie ons nich aunschmäaren. Gott wirkjt en die. Krakjt daut. Gott wirkjt en junt beides, daut well un uk daut foadich moaken, soo aus hee daut well. Soo, un dit es waut de Welt vondoag dän Dach noch emma nich lieden kaun. De Welt, hab jie mol aun jedocht, daut de Welt selfst well sikj jerat nanen? De Welt sent iewalich, sikj Christen to nanen. Oba en deeselwje Tiet seenen wie, daut de Welt, dee waut sikj Christen nanen, dee sent iewalich, de Ea, äare ieejne Ea to bewoaren. Dee sent iewalich, iewalich, daut see von dän Troon, wua see noch emma haben bowen jesäten, doa wellen see bowen sitten bliewen. See wellen see nich von rauf stieren. Oba jenuach to daut. Soo, wie seenen daut, daut halpt nuscht, daut wie met kluake Wieed, daut wie ons sea äwen, rajcht schrakjlich to räden, daut halpt absolut nuscht, wiels daut blift doano no lauta Domheit, wan wie daut woare Evangelium prädjen. Soo, dan sent wie nu bie dän dredden Punkt jekomen un opp eenen jefäalichen Punkt. Waut well wie dan sajen? Okay, wan et nuscht halpt, soo de Schreft lieren, wan et nuscht halpt, schrakjlich jenuach to räden, dan darf ekj uk nich, dan woat je Gott mie daut aul wiesen to dän Moment. Dan darf ekj nich mea studieren, dan darf ekj mie bloos opp daut veloten. Gott woat mie en dän Moment lieren. Wudd daut nich de Jefoa sennen, wan wie opp eemol wudden nich eene Balance haben, wua wie hia auntkjikjen doonen? Wan wie sajen, wan Jesus sajcht, ekj well junt en dän Moment lieren, un daut wie dan opp eemol wudden ons opp eenen Ruhestool dolsaten un sajen, okay, dan darf ekj uk nich studieren, no, dan hab ekj noch wada nich de Schreft gaunz jeläst. No, daut Jesus ons woat en dän Moment lieren, woat krakjt doavon sennen, von waut wie aul jestudieet haben, waut wie aul en sien Wuat verhäa jelieet haben. Daut mott wie toopfoten. Daut mott tooppaussen. Ekj doo nich de Schreft doawäajen lieren, wiels daut ekj de rajchte Wieed woa haben. Un doch doo ekj de rajchte Wieed, doo ekj de Bibel lieren, daut Gott woat mie en dän Moment wiesen, von ut de Bibel, waut ekj jestudieet hab, waut ekj sajen saul, wan ekj opp eemol woa opp eene Städ sennen, wua ekj saul daut Evangelium lieren. Un soo, dit es krakjt daut, wuarom wie doa motten eene Balance haben. Daut wie nich ut een Growen ruthupsen un bloos äwa een Wajch un dan en een aundren Growen nenn. Daut wie eene Balance haben doaräwa, daut yes, Jesus woat mie lieren to dän Moment, wua mie daut fält. Un ekj kaun junt daut proowen, daut daut soo daut es. Woo foaken mol, wan jie nu mol sullen de Bibel utwendich oppsajen, jie kjennen nich mol een Viedel von dee, nich ekj, uk nich jie. Wiels soo väl kaun en ons Vestaunt goanich nenn. Oba dan eemol hastich, dan sent wie met wäm en eene Unjahoolunk. Un dan kjemt ons en dän Moment eene Schreftstäd, waut wie aul foaken jeläst haben, veleicht nich mol soo sea oppjemoakjt haben, oba en dän Moment kjemt ons eene Schreftstäd em Senn nenn, wua wie jrod soo bloos nervös nich mol wudden aun denkjen. Daut es krakjt waut Jesus meent. Ekj woa junt en dän Moment lieren. Un soo, wie haben doa noch nich de Frieheit, wan Jesus uk sajcht, ekj woa junt en dän Moment lieren, daut wie dan bloos aules en Akj doonen un bloos lieren, dee woat mie aul lieren. No, wie seenen daut en de Schreft uk, daut wie sellen. Onse Oppgow es, daut wie stendich en Gott sien Wuat lieren. Un daut waut wie lieren en Gott sien Wuat, woat ons halpen en dän Moment, wan ons daut needich fälen woat. Un daut es mien dredda Punkt, un toom Schluss well wie dän Punkt dan bät beseenen. Daut doawäajen doa noch needich es, daut wie iewalich en de Schreft studieren, daut wie daut iernst nämen, daut wie daut leisten, wan wie äwent kjennen, soo väl wudden lieren von de Schreft, soo väl em Denkjen, soo väl Schreftstäden, aus wie äwent, aus ons Vestaunt äwent bejriepen kaun. Daut wie emma wada bekaunt sent met sien Wuat. Wiels, un soo, en 2. Timotäus 3, Varsch 14 bat 17, doa seenen wie daut, wua Paulus selfst daut unjastetten deed, daut een Mensch von Kjintheit aun met de Heilje Schreft bekaunt es. Ekj weet daut hia woat dise haulwe Varsch, de 14. Varsch, dee woat sea ut dän Kontext jenomen bie väle traditionelle Kjoakjen. Oba daut es nich, wua ekj han well vondoag. Hee sajcht, em 14. Varsch, 2. Timotäus 3, Varsch 14 sajcht: "Du oba bliew en daut, waut du jelieet hast un die aunvetrut es, wiels du weetst, von wäm du daut jelieet hast." Daut es nich de Varsch, wua ekj vondoag well aunhoolen. Oba Paulus, dee haud jelieet. Paulus, dee haud, I mean, ekj saj Paulus, Timotäus, dee haud jelieet. Von wäm haud hee jelieet? Dee haud von siene Grootmame jelieet. Dee haud von siene Mame jelieet. Un von waut haud hee jelieet? Dee hauden dän opp de Schreft noch hanjewäsen. Dee hauden dän opp Christus hanjewäsen. Dee hauden dän opp daut Evangelium hanjewäsen. Wiels siene Grootmame un siene Mame wieren aul em Gloowen. Ekj jleew, ea Paulus em Gloowen wia, wieren dee aul em Gloowen. Hee sajcht: "Un wiels du von Kjintheit aun met de Heilje Schreft bekaunt best, kaun dee die dän Wajch wiesen, woo du derch dän Gloowen aun Christus Jesus kaust seelich woaren." Wiels du von Kjint aun met de Heilje Schreft bekaunt best, dee woat die wiesen. Aule Schreft von Gott jejäft es wieetvoll, ons to belieren, ons uttobätren, ons to unjarechten un ons trajcht to wiesen, ons to unjarechten, woo rajcht to läwen. Soo, dit es onbedinjt, daut wie stendich en de Schreft studieren. Daut wie emma mea un emma mea doarunt lieren doonen. Wiels Paulus sajcht, von Kjintheit aun, daut halpt die aul soo väl mea. Woo väl schwanda es daut, wan wie wellen wachten, bat wie haulf oolt sent un dan noch aunfangen? Daut es soo schwoa fa väle Menschen. Un dee junge Menschen, dee sellen dit nutzen. Daut es soo leicht nu vondoag dän Dach Toogank haben. Jieda, to de Schreft. Jie kjennen jieda june ieejne Bibel haben. Daut hab wie aule erfoaren. Un jie kjennen doarom soo noch jieda een Stopsel Bibeln haben. Un jie kjennen doarom soo noch eene spaunische, eene enjelsche, eene dietsche, eene huachdietsche. Soo, daut es soo rief vondoag dän Dach. Daut kjenn jie aul nich väajäwen, daut jie doawäajen nich en de Schreft studieren. Un je dolla jie von junk aun met de Heilje Schreft bekaunt sent, je dolla woat junt daut sitten bliewen. Wiels ekj kjan väle Menschen, dee sent aul haulf oolt un dee fangen nu noch met jrods aun. Daut es soo schwoa, dee woaren soo leicht dralde aun un dee sent soo sea opp de Jefoa, eene faulsche Lia auntonämen. Dee glitschen soo leicht, eemol hia han, eemol doa han. Wiels dan nämen dee bloos een poa Schreftstädjes, waut see an han veleicht jeschekjt, un met daut wellen dee de gaunze Bibel toopstalen. Daut es wuarom daut soo wichtich es, daut wie met de gaunze Schreft bekaunt sent, soo aus Paulus hia sajcht. Aule Schreft von Gott jejäft es wieetvoll, ons to belieren, ons uttobätren, ons trajcht to wiesen un ons to unjarechten, woo rajcht to läwen. Wan wie wellen weeten, woo wie sellen rajcht läwen, kjikj no de Bibel. Wan wie wellen weeten, woo wie ons sellen benämen fa onse Elren, kjikj no de Bibel. Wan wie wellen weeten, woo wie ons sellen benämen to ons Ehepartner, kjikj en de Bibel. Daut es doa aula. Un soo daut een Gottesmensch emstaund es, en goode Woakjen jeschekjt to sennen. Daut es de Hauptsach. De Bibel studieren, om to seenen, waut ekj dän aundren sajen kaun, daut halpt mie nich. Oba de Bibel studieren, om daut ekj jeschekjt sie, rajcht to läwen, daut ekj jeschekjt sie, Gott to deenen. Daut es waut ons doa jejäft es. Psalm 119, Varsch 105 sajcht: "Dien Wuat es eene Laump Un wan daut sajcht eene Laump, daut es waut ons Licht jeft. Mie dän Wajch to wiesen. Uk een Licht, mie dän Stich to bedachen. Un soo, wan wie weeten daut, wan wie knaup Licht haben un wie sellen dan wua han reisen, daut es soo schwoa, wie kjennen meist nich seenen, wie sent actually en Jefoa, daut es jefäadlich. Ekj hool een bät mol äwa. Wie foaren nu opp eenen schwoaten Highway, kjeene Striepen, daut es noch een bät räajnisch, met eene sea doffe Windschild un dan noch meist kjeen Licht. Woa wie opp dän Highway bliewen? Wie woaren meist vesecha woa aufjäwen. Daut es een bät een Biespel. Daut es een bät een Biespel, waut wie kjennen brucken, toom wan een Mensch nich werkjlich de Schreft nemt. Daut es krakjt soo aus dee haft eene toojebackte Windschild, dee haft soo knaup Licht un dee foat dan noch opp een Stich, waut goanich aunjeteekjent es. Dee wudd waut dee hia ruden. Entwäda von de steile Kaunt rauf un Growen nenn, ooda wua aun de steile Kaunt nenn. Nu, Gott sien Wuat es eene Laump, sajcht de Schreft. Dien Wuat es eene Laump, mie dän Wajch to wiesen. Un een Licht, mie dän Stich to bedachen. Soo, wan wie daut ieescht doch loten, Gott sien Wuat to läsen, dan sent wie krakjt soo, wie haben nich werkjlich een Ziel, wua wie han reisen doonen, un wie sent sea en eene groote Jefoa, daut wie sea veleit woaren. Oba doawäajen es daut soo wichtich, daut wie nich opp dän Ruhestool sitten un soo talen, ah jo, daut woat mie aul, to dän Moment woat mie daut aul jewäsen woaren. Nä, die woat daut nich to dän Moment jewäsen woaren. Die woat daut jewäsen woaren, waut du en de Schreft studieren deist. Josua 1 Varsch 8 sajcht: Doo de Aunwiesungen von mien Jesazbuak emma wada utspräakjen. Un denkj aum Dach uk aun de Nacht doaräwa no, om daut du en aulem soo haundelst, aus doa bennen jeschräwen steit. Dan woascht du Erfolg haben un aules, waut du aunfangst, jlekjlich to Enj brinjen. Soo, hia seenen wie daut, wan wie nich wellen, wan wie dit nich jrods disen Varsch daut jäajen nämen, un wie wellen nich Dach un Nacht doaraun denkjen, wie wellen nich doabennen studieren, waut ons aul väajeschräwen es, dan darf wie nich jleewen, daut wie woaren Erfolg haben. Wan ekj nu saj, okay, ekj well wäm daut Evangelium prädjen, waut väle Menschen vondoag dän Dach väajäwen to doonen, oba dee komen met een ladjet Jefäs aun. Dee komen, dee haben nich selfst jestudieet en de Schreft, un dee wellen oba een aundren daut Evangelium prädjen. Soo, waut fa Evangelium prädjen dee dan? Un daut es wua daut faulsche Evangelium von häakjemt. Von Menschen, waut doa iewalich sent, wellen ieeschtens daut Evangelium prädjen, waut doa mol saul Senn moaken, en de Welt äare Uaren. Daut waut doa saul Senn moaken. Un dan motten, kjennen dee nich aundasch aus dee komen met een faulschet Evangelium aun. Un wan du nich selfst de Schreft studieren deist, dan hast du aul een faulschet Evangelium. Daut kaun ekj die garantieren. Oba hee sajcht, denkj doaraun Dach un Nacht no, daut wie eefach en de Schreft kjikjen, en Gott sien Wuat kjikjen. Hee sajcht, dan woascht du Erfolg haben. Daut wudd wie kjennen sajen, dan woat Jesus ons daut openboaren to dän Moment, wan ons daut needich fälen woat. Hebräa 4, Varsch 12 sajcht: Gott sien Wuat läft un es kjraftja un schoapa aus daut schoapste dobbelschniedende Schwieet, daut schnitt derch, bat daut Seel un Jeist uteneen deelt, uk Jläda un Moakj frie lajcht. Daut Wuat recht de Jedanken un Enstalungen em Hoat. Gott sien Wuat, daut es soo sea schoap, daut de Jedanken un daut, waut de Mensch prooft em Jeheimen to hoolen, brinjt daut oba doch ver dän Dach. Hab jie daut mol jemoakjt? Daut wan een Mensch uk väajeft, een Christ to sennen, un dee wudd even noch aul de Halleluja-Leeda sinjen un hupsen, wan de Worship aunjeit un aul soon Stoff. Oba du fangst dee aun to vetalen, wäa Gott es. Du fangst dee aun to wiesen, kjikj mol, dit es waut, kjikj mol, dit es wäa Gott es. Un dit es wäa wie sent. Dan kjemt daut boolt ver dän Dach, waut see bat doa noch emma han kunt soo em Jeheimen hoolen. Hee sajcht, daut Wuat recht de Jedanken. Daut recht de Jedanken. Dee woaren uncomfortable. Un de Enstalungen em Hoat, dee komen ver dän Dach. Daut es wuarom Gott sien Wuat, wan daut lota es, wan daut nich es vekjinjat worden, wan daut lota es, soo aus Gott sien Wuat werkjlich räden deit, daut kaun een Mensch nich aundasch aus entwäda dee felt doavor dol un steit daut too, dis Mensch, dee es von Gott jeschekjt, dee kjant de Schreft, un hee woat soo rieten, daut see däm wudden stinjen. Oba neutral blift een Mensch nich fa de Woarheit. Un daut es wuarom daut aul meamol daut passieet es. Daut es eene Vesaumlunk, doa woat eene Bootschoft jebrocht, dee haben daut aule äwareen jehieet. De Prädja haft nich to dän eenen aundasch jerät aus to dän aundren. Dee haft daut selwje jerät. Un de aundra, dee haft een Säajen doavon jekjräajen, dee es oppjebut worden. Dee es mootich, daut Christus daut aula fa an jedonen haft. Dee haft daut Evangelium doa jemoakt en de Prädicht. De aundra, dee es flaumdoll jeworden. Un soo, wuarom soon Unjascheet? Daut es waut Gott sien Wuat deit. Gott sien Wuat, dee deelt daut doa aul. Dee lajcht aules apoat, soo aus daut Schwieet, soo aus hee sajcht, dee brukt een Biespel, soo aus een Schwieet. Dee kat daut uteneen. Daut waut du nich wurscht aundasch kjennen. Soo lang aus du bloos met soone weltliche Prädicht wurscht haben, soo lang aus du met soo, un dee jleewen, du wurscht doa daut Evangelium met soo met enjemixt haben un aules, un aulemaun, dee woarhauftich Jleewende, dee wudden sajen, okay, jo, Jesus es fa mie jestorwen, dee haben daut en äa Senn, dee haben daut kloa. Un de Onjleewende uk, jo, weetst, wan Jesus mie aul soo väl leewen deit un dee woat mie dan noch een poa niee Hiesa jäwen un soo wieda. Like, sajen veleicht aule beid Amen doatoo. Oba prädicht dee mol daut woare Evangelium. Daut woat doa nich. Dan kjemt daut soo plötzlich ver dän Dach. Un daut es waut daut sajcht, daut Wuat recht de Jedanken. Daut es eefach een rechta Uadeel, waut doa woat utjesproaken. Un daut kjemt ver dän Dach, waut werkjlich opp de Menschen äa Hoat es. Un daut es krakjt jrods waut wie seenen, waut Jesus sajcht. Jo, ekj well junt to dän Moment lieren. Waut woat hee ons to dän Moment lieren? Daut waut aul en daut Wuat jeschräwen es. Wie haben nich de Frieheit, daut nu seenen to vescheenren. Wie haben nich de Frieheit, daut met Zocka to bestreien. Un wie haben nich de Frieheit, ieescht mol to forschen, mol seenen, waut dee wudden vedroagen, un dan bloos soo wiet es daut vedroagen. No. Soo aus wie daut seenen von de Jinja. Kloa met, ver dän Dach doamet. Dän Jesus, dän jie jekjriezicht haben. Soo. Onse latste Varsch hia vondoag. Wie läwen nich bloos von tietelje Dinja. Daut Wuat, daut es onbedinjt needich. Gott sien Wuat es onbedinjt needich. Wan wie wellen Läwen haben en Christus, dan kjenn wie nich bloos met tietelje Dinja omgonen. Dan kjenn wie nich soo talen, bloos daut waut wie fisisch doonen. Daut rieekjt too. Waut meen ekj doamet? Ekj woa no de Kjoakj foaren, nu woat mie aul jesajcht woaren, aules waut ekj fisisch doo, even noch soo to sajen, fa Gott. Von daut woa wie nich läwen. Wie läwen eensich von Gott un von Gott sien Wuat. Matäus 4, Varsch 4. Hee sajcht, Jesus oba auntwuat: Daut steit jeschräwen, de Mensch läft nich bloos von Broot, oba von aule Wieed, daut Gott jerät haft. Dit es, wua ons Läwen von häakjemt. Daut waut Gott jerät haft, Gott sien Wuat. Aum Aunfank wia daut Wuat, un daut Wuat wia bie Gott, un Gott wia daut Wuat. Un waut Gott wia, wia daut Wuat. Aules haft doa aunjefongen. Daut wie äwahaupt, daut wie, soo aus Paulus sajcht, daut wie ons bewäajen, äwahaupt doa sent, es aules von Gott. Un daut es, woo wie Gott sien Wuat to nämen haben. Daut es aules, wäajens hee daut jedonen haft. Onse Radunk es aules, bloos doawäajen, wäajens hee ons jerat haft. Aules, waut wie dagtäajlich jeneeten, daut es aules bloos wäajen hee daut jedonen haft. Derch daut Wuat, waut hee jerät haft. Un daut es, wuarom daut soo wichtich es, daut wie daut Wuat studieren un emma deepa un emma deepa doa nenn kjikjen. Un daut es ons aus Kjoakj, aus Menschen, waut wie bekjanen en Christus to sennen, de Oppgow, emma dolla un emma dolla en Gott sien Wuat nenn to kjikjen. Un dee woat ons wiesen, woo wie kjennen rajcht läwen. Amen. Jo, bäden. Leewa jerajchta Voda, wie komen hia ver die. Ekj well bloos froagen om Jnod, om Jeduld. Wan wie uk, un besonda ekj, soo schwak sent un moakt soo väl Dinja soo prass, froag ekj doch om Jnod, daut du mie nich muchst ver daut Jerecht trakjen doonen, aus ekj vedeent hab. Oba daut du uk muchst en mie, uk en de gaunze Vesaumlunk, dien Wuat werkjen loten. Un daut wie muchten emma een jratret Velangen kjrieen, dien Wuat stendich to studieren, emma deepa un deepa wellen utschaufen. Un besonda bäd ekj uk fa de junge Menschen, daut see muchten aul en dise junge Joaren aul een Hoat han fa dien Wuat, daut see muchten soo fein aus väle junge Menschen nu aul läsen kjennen, daut see muchten stendich dien Wuat studieren. Un daut du muchst väle Timotäusen von dee aula moaken. Daut du muchst äare Hoaten bewäajen, daut du muchst äa Hoat opmoaken, daut daut Wuat nu aul mucht jeseit woaren un daut et mucht Frucht brinjen. Un ekj bäd uk fa de gaunze Omjäajent. Herr, muchst du uk doa soo aum Woakj sennen. Un wie weeten daut, daut du best aum Woakj. Du hast aul emma mea Menschen daut Hoat opjemoakt. Du hast aul emma mea Menschen dän Jeist jejäft, daut see doano kjikjen doonen, daut du rajcht best, daut daut waut du deist, daut es goot. Un du hast väle Menschen daut aul jewäsen, daut daut waut Relijoon foaken to beeden haft, daut daut faulsch es. Un wan see uk lieden doonen, wan see uk woaren to Sied jestalt, Herr, sie du doch met jieda een von dee. Un muchst du an bat doa brinjen, daut see gaunz un goa sikj die aunschluten en diene Woarheit auleen. Un muchst du an uk met eene Vesaumlunk toopbrinjen, wua see kjennen jesäajent woaren, wua see kjennen wausen en de Woarheit. Muchst du an gaunz un goa halpen en de schwoare Tieden, wua see derchgonen, wan see vestalt woaren von äare relijeese Lierasch, krakjt soo aus dise Jinja. Muchst du uk doa soo sennen un mucht daut jrods daut Sot sennen, waut doa eene groote Oppwakjunk tewäaje brinjt. Mucht daut jrods daut sennen, waut du jrods en dise gaunze Omjäajent werkjen deist, daut hia mucht eene groote Oppwakjunk passieren, daut doa muchten väle Menschen trigj no die jewäsen woaren, un daut du doaderch dien Nomen groot moaken deist. En Jesus sien Nomen bäd ekj daut. Amen.